Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Lomh nzoih yietc zungv yiem longx kuh yiem kuh nyanc nyei fai? Ih hnoi aengx lengc jeiv nyei daaih gorngv diuh seix zaangc gouv bun mienh muoz doic mbuo lomh nzoih caux jienv muangx oc. Ih zanc diuh seix zaangc gouv naaiv ninh mbuo gorngv loz-hnoi maaih dauh sieqv nor, ninh duqv 16 hnyangx, ndapv bieqc 17 hnyangx, ninh cuotv gaengh zoux auv. Cuotv gaengh zoux auv bieqc ninh nqox nyei biauv mingh. Ninh nyei nqox caux ninh naaic mingh haaix lomh nzoih mingh, zoux hnyouv lomh nzoih zoux. Mingh taux haaix ndau laangz zaangc mienh muoz doic mbuo buatc ninh mbuo, haaix dauh yaac gorngv ninh mbuo i hmuangv naaic za'gengh puix haic doic. Nqox yaac ziangh duqv nzueic, auv yaac ziangh duqv nzueic, lomh nzoih hlo hlang mbopv baeqc sin nqaang nqaan nyei nor. Ninh buatc ninh nqox daaih gengh yietc dauh nyei ziangh duqv nzueic, ziangh duqv longx haic nyei. Ninh nqox mv baac daaih haaix zanc yaac gorngv mbuox ninh, gorngv ninh naaic ziangh duqv nzueic haic nor. Zoux gorn ninh mbuo hnoi nor, ninh mbuo ziouc mingh gaeqv dungz miev, mingh bieqc lomc mingh gaeqv dungz miev faix jiex zorng mingh. Gaeqv dangh dungz miev nor ziouc haiz yuoqv daaih ziouc zueiz njiec naaic zorng mingh ziouc mangc njiec ndiev horngz, za'gengh gemh maeng hnangv daaih ndiangx daaih ga'sie maeng nzengc nziaaux buonc, hlauv normh daaih fungx faan fungx faan nyei. Ninh nqox ziouc gorngv mbuox ninh se, mbuo naaiv se ndau wuov haaix dauh yaac gorngv mbuo ziangh duqv longx, ziangh duqv nzueic, puix haic i hmuangv. Meih yaac hnamv yie, yie yaac hnamv meih, mbuo i dauh laengz waac orqc. Ninh ziouc naaic gaax ninh nqox laengz haaix nyungc waac. Ninh nqox ziouc gorngv mbuox ninh se, hnangv gorngv yie naaiv mingh 10 hnyangx 5 hnyangx yaac baac, 100000 hnyangx yaac baac, da'faanh gorngv mbuo maengc fih ndau, meih mv leih yie, mv leih meih liuz, hnangv gorngv haaix hnoi mbuo nyei maengc mv fih ndau, maaih dauh mingh ndaangc liuz, maaih dauh nqa'haav, dongh nqa'haav dauh naaiv yaac mv haih nongc auv, mv haih nongc nqox. Dongh mingh ndaangc wuov dauh daaih yiem jienv mingh taux mingh yiem jienv torqc biangh gux nyei biangh hun zuov jienv, mbuo gapv jienv doic liuz, mbuo oix torqv saeng mingh haaix lomh nzoih torqv, torqv daaih mbuo aengx zoux auv zoux nqox. Ninh nqox hnangv nor gorngv liuz, ninh haiz hnamv haic ninh nqox, ninh ziouc duqv dingc hnyouv haic a'hneiv nyei nor, ninh ziouc mbuox ninh nqox laengz se laengz nor. Ninh mbuo ziouc i hmuangv souv jiez sin daaih, ninh mbuo ziouc baaix oc. Baaix buo baaix, gorngv mbuox lungh, gorngv mbuox ndau, gorngv mbuox ndiangx, gorngv mbuox la'bieiv, se ninh mbuo i hmuangv hnamv haic doic, se ninh mbuo laengz jienv. Hnangv gorngv haaix dauh mingh ndaangc liuz nor, yiem jienv torqc biangh ong, torqc biangh gux, biangh hun zuov. Liuz dongh nqa'haav dauh naaiv oix zuqc mv haih longc auv longc nqox, yie zuov, zuov taux dongh hnoi ninh mv maaih maengc yiem lungh ndiev gapv jienv doic liuz, mingh haaix daaih lomh nzoih mingh nor. Ninh mbuo ziouc baaix ziouc hnangv nor gorngv, meih laengz yie laengz, ninh mbuo i hmuangv ziouc hnangv naaiv laengz liuz, ninh mbuo ziouc a'hneiv nyei laengz liuz waac. Ninh mbuo ziouc nyiex jienv dungz miev, ninh mbuo ziouc nzuonx aqv. Nzuonx daaih yietc dauh mv mbuox ninh nyei maa-buoc die-buoc, muoz-doic mbuo, ziex dauh ninh mbuo yietc dauh mv mbuox, ninh nyei maa-nyorx mbuo, ninh mbuo yietc dauh mv mbuox. Da'hnangv naaic yiem hnyangx jiex hnyangx, zoux gorn nor ziouc duqv ninh dauh dauh sieqv. Duqv dauh dauh sieqv daaih liuz, nqa'haav aengx duqv dauh daaih. Hnyangx lengh i hnyangx aengx duqv dauh, hnyangx lengh i hnyangx duqv dauh, zoux gorn fu'jueiv camv dauh oc nzunc naaiv. Dorng jienv jaa daaih hnangv naaic longc hnyouv nyei, mangc jienv jaa-dingh jaa-dorngx ceix, zoux liangx zoux ndeic. Dorng jienv jaa mangc jienv liangx-ndeic zoux, mangc jienv saeng-kuv yungz, mangc jienv fu'jueiv dorh. Dungz njoh yaac maaih dungz camv, jai-zeix yaac maaih jai camv. Ngongh laanh yaac daaih maaih dauh baav ngongh nyei. Liuz fu'jueiv yaac yietc hnoi hlo deix, hnoi hlo deix, borng duqv buoz-zaux aqv, mangc jienv njien-youh kuh yiem aqv nor. Buangv 16 hnyangx wuov hnyangx, ninh nqox ziouc naaic mv nongx daaih, zuqc baengc daaih, tengx zuoqc nzengc wuonh, zaaux fing, borqv maengc pai maengc haaix nyungc yaac zoux nzengc, yietc dauh mv nongx daaih hnangv wuov. Liuz ndie-miev ndie haaix nyungc hiuv duqv gorngv haih zoux duqv ndie, mingh lorz daaih bun ninh hopv yietc dauh mv longx. Zoux gorn nor mbiauh yangh aqv. Ninh mienh muoz-doic mbuo zuqc gaatv mbiauh aqv nor, ninh gorngv mbuox ninh nqox se ninh nqox daaih mv longx, haih mingh duqv ndeic nor, ninh dorh jienv i dauh fu'jueiv hlo wuov gan jienv ninh mingh bueix huaav ndeic-liuh, gaatv hnoi baav mbiauh liuz daaih maanc nzuonx, faix deix caux ninh nqox yiem biauv nor. Ninh nqox gorngv mbuox ninh, mbuo naaiv ziangh seix mienh mingh haaix lomh nzoih mingh, zoux hnyouv lomh nzoih zoux, ih zanc yie mv longx daaih, meih gorngv guangc jienv yiem biauv caux faix deix. Ninh nqox mv oix bun ninh mingh, hnangv gorngv ninh auv mv muangx, ninh auv oix mingh nor, ninh zuqc gan jienv ninh nyei auv mingh nor. Ninh gorngv mbuox ninh nqox se, meih mv longx mv henv, meih mv haih mingh, mingh taux meih yaac mv haih tengx duqv yie mbuo gaatv mbiauh, meih yiem biauv duqv nor. Ninh nqox ndongc haaix yaac mv kangv oix mingh nor, ninh gorngv, aav, hnangv naaic nor se ninh nqox oix mingh se sueih binc ninh nqox gan jienv mingh aqv nor. Ziouc muonz nyanc baac hnaangx, ninh ziouc zorqv ga'naaiv daaih mbenc mbenc dapv nzoih jui lo haaix nzengc liuz, deix ndorm jiez sin nziouv nyei daaih ninh ziouc zouv hnaangx nyanc. Nyanc liuz lungh ndorm ninh ziouc beu juv laanh hnaangx, ziouc ninh hlo deix i dauh sieqv caux jienv faix dauh gu'nguaaz caux hopv nyorx nyei, ninh ziouc nyiex jienv faix dauh gu'nguaaz liuz ninh nyei sieqv mbuo ziouc nyiex jienv jui. Mbuo ziouc cuotv jauv mingh aqv. Cuotv jauv mingh daaih jiu gouv yaac gan jienv ninh mbuo mingh, mingh ndaangc ninh mbuo gan jienv daaih jiu gouv nyei nqa'haav ziouc mingh loh, mingh taux huaav ndeic mingh ninh mbuo ziouc gan jienv zorqv naaic ndeic-liuh gu'nyuoz naaic puotv puotv njang nzengc mingh, hlorpv zaang daaih an jienv ndau zaux gorn. Liuz zorqv suangx daaih dimc jienv naaic pang, bun ninh nqox bueix naaic pang mbienx jienv, mangc gu'nguaaz faix dauh caux hopv nyorx wuov. Liuz nor ninh mbuo buo sieqv maac mingh gaatv mbiauh oc. Nzuonx gaanv jienv gaatv, gaatv dangh loz-aanx maanz dien hnangv, ninh mbuo ziouc faaux aqv. Faaux daaih nor ninh mbuo ziouc zorqv daaih nzauc buov jienv liuz zouv duqv caeng lai daaih nyanc loz-aanx. Nyanc liuz loz-aanx nor ziouc bun gu'nguaaz hopv liuz nyorx nor, ninh mbuo buo sieqv maac daaih nqaang mingh gaatv mbiauh, ninh nqox daaih bueix jienv wuov mangc gu'nguaaz hnangv nor ziouc gaatv gaatv ga'mbiauh nor, yietc hitv jiex zuqc hnyouv ninh mbuo juv naaic haaix nor qaqv njungx hnangv, mv haih dingh. Da'hnangv naaic mangc jienv huaav jauv-kuv qaqv njungx hnangv. Ei ninh dorh daaih hnamv ninh gorngv nziex maaih mienh mingh ndeic jiex jauv juv haaix nziaaux juv njungx fai ni nor. Ninh hnangv nor hnamv ninh da'nqaang aengx ndoqv njiec mingh gaatv ninh mbiauh aqv. Caux jienv ninh i dauh sieqv naaic gaatv, gaatv gau nor juv daaih hungx jienv ninh mbuo liuh naaic, da'hnangv naaic qaqv njungx hnangv, mv dingh oc. Nzunc naaiv nor ninh ziouc nzauh heix aqv, zuqc hnyouv ga'naaiv juv youc haaix nor gengh hungx jienv naaic liuh hnangv naaic njungx hnangv laeh, buangh zuqc maaih naang maaih sapv fai ni nor. Ninh mbuox ninh deix i dauh sieqv se, mbuo gaanv jienv gaatv oc, se maa faaux liuh mingh mangc gaax zoux haaix nyungc juv ndongc naaic njungx nor. Ninh ziouc faaux liuh mingh mangc, mangc yaac buatc mv maaih haaix nyungc, zoux hnyouv ga'naaiv juv ndongc naaic njungx. Ninh baac mv hiuv, buatc ninh nqox bueix jienv wuov, yaac buatc ninh gu'nguaaz caux ninh nqox bueix jienv wuov njormh mingh. Ninh ziouc mingh mangc ninh nqox, buatc ninh nqox bueix jienv dongz nor ziouc mingh hluo ninh nqox. Hluo haic ninh nqox sin homv jorm nyei, ninh nqox aengx butv juangv nor, ninh heuc ninh nqox, ninh gorngv, Yie heuc meih mv dungx daaih ni, heuc meih yiem biauv mbienx gu'nguaaz yiem biauv, meih gorngv ndongc haaix yaac daaih. Mv zuqc daaih taux daaih meih daaih mv longx, aengx butv juangv haaix nor zoux nor. Ninh nqox gorngv mbuox ninh se, Ih muonz mbuo mv haih bueix naaiv loh, mbuo zuqc nzuonx aqv. Se yie haiz mau haic, mv maaih qaqv nyei, sin-peix gauh mau camv haic nyei nor. Ninh nyei nqox hnangv naaiv gorngv laaix, ninh yaac mv haih haaix nor, buatc ninh nqox naaic gengh ndau wuov sin jorm haic, buatc kouv nyei nor, ninh ziouc heuc ninh i dauh sieqv heuc gaanv deix faaux aqv. Faaux daaih mbuo dapv jienv ga'naaiv liuz mbuo zuqc nzuonx aqv. Se meih nyei die aengx butv juangv longx, se tiv dangh hmuangx daaih mv mbienc nor. Ninh nyei i dauh sieqv ziouc faaux oc. Faaux daaih nor ziouc gaanv jienv zorqv ga'naaiv dapv dapv nzoih jui lorh haaix nzengc. Ninh ziouc zorqv ninh nyei gu'nguaaz faix daaih naaic ziouc paanx nyiex jienv diqc daanx liuz, ninh ziouc heuc ninh nqox jiez sin daaih liuz, ninh mbuox ninh sieqv caux jienv ninh baav jienv ninh nqox yietc dauh yietc bung, baav jienv ninh nqox maaih maanc nzuonx nor. Maaih dauh sieqv ziouc nyiex jienv jui liuz, maaih dauh ziouc caux jienv ninh baav jienv ninh nqox ziouc cuotv maaih maanc nzuonx aqv. Nzuonx gau taux ndorm jauv nor, ninh nqox daaih mau buonc mau zaux daaih, daaih mv haih yangh duqv jauv oc. Ninh nqox gau kouv haic, ninh mv haih yangh duqv jauv nor, ndongc wuov donc hnangv nor, ninh mv haih fungc zoux nor, ninh gorngv mbuox ninh sieqv se, Sieqv aac, se naaiv mbuo hnangv nor baav jienv die mingh naaiv, mv haih mingh mv duqv taux haaix. Mv haih mingh mv duqv taux haaix se ba'laqc donc haic. Se ninh zuqc nyiex ninh nyei nqox hnangv, se ninh jaiv ninh gu'nguaaz daaih bun ninh sieqv tengx nyiex nor. Ninh ziouc jaiv ninh nyei gu'nguaaz daaih ziouc paanx bun ninh sieqv nyiex jienv nor, ninh ziouc zorqv ninh nqox daaih nyiex jienv ziouc mingh loh. Ninh gorngv nyiex jienv ninh nqox yaac mv haiz ninh nqox hniev, haih nyiex duqv nyei. Da'hnangv naaic nyiex jienv mingh lorqc, mingh juv mingh ndaangc juv da'hnangv naaic njungx jienv mingh. Mingh ndaangc njungx jienv mingh, mingh mingh daaih aengx haiz sekv nyei aqv. Dangh lauh deix aengx njungx aqv. Ninh mbuo da'hnangv naaic mingh mingh gau naaic ziouc jiex diuh ndoqv nor faix nyei liuz ziouc jauv-caax. Taux jauv-caax maaih diuh jauv aqv faaux jiex zorng, maaih diuh njiec ndau ndiev maengx, maaih diuh baeng zaqc mingh yiem naaic ndoqv naaic. Ninh mbuo ziouc jiex wuov maengx bung ziqc ndoqv mingh, ziouc haiz kouv nyei nor, ninh ziouc dingh. Dingh naaic daaih hitv kuonx. Dingh daaih nor ziouc haiz wuov jiex zorng, haiz hnangv jangx maaih mienh zoux ndeic nzuonx nor, haiz m'jangc nyei qiex sieqv qiex haiz li lormv li lormv nyei, muangx yaac muangx mv haiz waanh norm, da'hnangv naaic haiz qiex hnangv li lormv li lormv nyei. Ninh ziouc a'hneiv aqv. Ninh gorngv, Ov, hnangv nor nor daaih mienh mingh ndeic nzuonx zuov jienv dangh wuov deix zunc zaaic nor, mangc gaax wuov deix haih tengx duqv ninh nyei fai nor. Zuov loh, zuov ndongc haaix yaac mv haiz deix mienh taux. Zuov ndongc haaix mv haiz deix mienh taux aqv, hnamv daaih daaih mv zeiz aqv. Daaih ninh mbuo ganh mingh bung, daaih mv daaih bung bei nor, ziouc mbuox ninh sieqv mbuo ziouc mi'aqv nor, jiez sin daaih ninh zorqv ninh nqox nyiex jienv liuz mingh aqv. Mingh gau nor, mba'hnoi ndortv nor, baengh huaav zorng yaac nziemx aqv, mv maaih mba'hnoi mv baac mangc duqv buatc deix jauv nyei. Liuz maaih maanc mingh mingh zoux hnyungv ga'naaiv youc dangh haiz ninh juv haic njungx, da'hnangv nor kungx hnangv naaic njungx hnangv, njungx zuqc mv haih dingh oc nzuonx. Aengx haiz maaih mienh gorngv waac, m'jangc nyei qiex sieqv qiex haiz li lormv li lormv li lormv li lormv li lormv nyei hnangv mingh ndeic nzuonx nor. Gorngv haaix nyungc yaac mv hiuv, muangx mv haiz waanh norm, kungx haiz qiex hnangv, juv yaac kungx hnangv naaic njungx hnangv, mv haih dingh nor. Yietc dangh haiz yiem nza'hmien gorngv, yietc dangh haiz yiem nqa'haav gorngv, dangh haiz yiem ndiev horngz gorngv. Ninh daaih daaih hnamv ninh gorngv, Ov, naaic muangx daaih daaih mv zeiz mienh nor, ninh ziouc gamh nziex, ziouc mingh sieqv mbuox deix fu'jueiv. Ninh ziouc mbuox ninh fu'jueiv heuc gaanv jienv mingh naaiv, tiv dangh hmuangx daaih mbuo mangc mv buatc jauv haaix nor zoux nor. Ziouc huaang zaang daaih ziouc mingh oc nzuonx. Mingh gau ziouc za'gengh haiz kouv haic nyei, gengh haiz mau mv maaih qaqv nor. Ninh gorngv mbuox ninh fu'jueiv se, Oix zuqc dingh hitv dangh kuonx aqv, se haiz mau haiz mv maaih qaqv nor. Ninh ziouc bungx ninh nqox njiec zueiz jienv liuz, ninh zueiz jienv hitv dangh kuonx hopv dangh wuom liuz, mbuox ninh i dauh sieqv se, Mbuo gaanv jienv mingh ndaangc aqv, nzuonx mingh mbuox ong mbuox gux mbuo daaih tengx maa tengx die mbuo nor. Mbuox ninh i dauh sieqv mingh, deix i dauh sieqv yaac hmuangx daaih maiv doic, daamv faix daaih maiv doic. Ninh yie haiz wuov deix fu'jueiv yie haiz hnangv, mv kangv mingh nor maiv haih fungc zoux loh nzunc naaic. Nyungc heuc ninh mbuo i dauh fu'jueiv, yie naaic zuov ninh laengz gaanv jienv nzuonx daaih lorz ong gux mbuo mingh tengx nor. Deix fu'jueiv yaac caux ninh die naaic gorngv maiv doic nor, mv haih haaix nor zoux aqv nyei. Jangx jiez sin daaih zorqv ninh nqox nyiex jienv liuz mbuox ninh fu'jueiv, Hnangv nor nor se gaanv jienv mingh aqv, nyungc aqv nor. Mv zuqc naaiv zorqv ninh nqox jiez sin daaih nyiex jienv mingh, haiz ninh nqox gunv zoux gunv hniev, gunv zoux gunv hniev laeh, fai ninh daaih gau mau maiv qaqv daaih haiz ninh nqox hniev, fai daaih ninh nqox aengx gengh hniev ni nor. Hnangv jaax mbuo nyiex yietc jui ga'maeqc nor, daaih haiz nongv hniev nyei oc. Mv zuqc naaiv, ninh gorngv jangx zuqc u huaav ndeic nzuonx naaic, hnangv jaax ninh nqox mv ndongc naaic hniev nor, daaih gau ninh nqox fungc ndongc naaic hniev nor, mv baac ninh daaih nyiex jienv mingh hnangv. Mingh gau nor ziouc aav lamh deix taux laangz oc. Zuqc naaic jaax haiz jai dungz ungx ortc nyei, haiz jai mbiouh aqv, ziouc heuc ninh nyei i dauh sieqv heuc gaanv jienv nzuonx, nzuonx mbuox ong-gux mbuo daaih tengx nor. Deix i dauh sieqv gorngv maiv doic, hmuangx haic ninh mbuo maiv doic nor. Ninh ziouc qiex jiez haic, ninh ziouc hemx ninh deix i dauh sieqv se, Taux jienv laangz ndongc naaiv fatv aeqv, caux gorngv daamv faix, caux gorngv maiv doic, mv mingh mv mingh, zuov zuov dangh naaiv, yie caux jienv meih die daic naaiv mingh nor, gaax mbuo hnangv nor zoux nor. Ninh qiex jiez haic, ninh hemx ninh i dauh sieqv, ninh nyei i dauh sieqv ceix daaih gaanv jienv nzuonx. Ti deix dangv lauh nyei leiz ceix daaih buatc ninh nyei dieh buoc mbuo caux jienv ninh baeqv mbuo muoz-doic camv dauh nyei daaih zipv ninh mbuo, nyiex jienv ninh nqox nzuonx leiz daaih juv daaih ziangh diuh jauv daaih hnangv naaic njungx jienv mingh oc. Mv baac daaih dangh mv gorqv jaang, mv hiuv duqv zoux haaix nyungc daaih hnangv naaic mingh. Faaux taux laangz nor daaih juv ziex bung ziex loc daaih nqungx nqaangv nqungx nqaangv nyei daaih mangc jienv ninh mbuo qaqv njungx hnangv oc. Liuz nor dorh jienv ninh nqox bieqc biauv mingh. Taux bieqc biauv bueix jienv coux nor, yuv ninh nqox zungv dangx qiex yaac mv maaih qiex. Zungv maiv hiuv duqv ninh nqox naaic ziangh haaix dangx qiex, mbuo duqv wuov ndiev ndongc jauv dangx qiex yaac fai taux naaic biauv daaih dangx qiex, daaih mv haih haaix nor zoux loh. Nzunc naaic hiuv duqv gorngv ninh nqox dangx qiex yaac mv maaih ninh nqox loh. Ninh nqox daic mingh liuz, zorqv ninh nqox nyei jauv-louc zoux sung nzengc, ninh ganh goux jienv naaiv fu'jueiv, nzauh daaih daaih mangc jienv fu'jueiv goux hnangv, yaac mv jangx zuqc gorngv longc nqox. Wuov zanc nqox yiem jienv, buatc dungz njoh yaac mv mbaang, jaax-zeix yaac mv huv, biauv yaac mv fuix mbiungc. Zuqc hnyouv ninh nqox daic njiec ndau, dungz njoh yaac mbaang aqv, jaax-zeix yaac huv nzengc aqv, biauv yaac fuix mbiungc aqv, hmeiv yaac nzengc aqv, yaac mv maaih mienh dorh hmeiv mingh six aqv. Haaix nyungc yaac maaih nqox mangc nqox goux, da'laaic duqv gorngv yietc liuz yietc seix hnangv naaic njien-youh. Liuz nzunc nqox daic taux ndau aqv, haaix nyungc yaac waaic nzengc aqv, yaac mv maaih mienh tengx aqv nor, ninh jangx zuqc ninh gorngv nziex ninh oix zuqc longc nqox mv bei nor. Ziouc maaih dauh nqox-guaav nor, ziouc yiem dinh norm laangz ziouc daaih lorz ninh. Lorz ninh gorngv oix longc ninh zoux auv nor. Ninh maa-buoc gorngv mbuox ninh, Se nyaam aac, se hnangv gorngv meih aengx oix cuotv dinh nyeic jaax mingh longc nqox nor, yie mbuo fu'jueiv naaiv mv bun yietc dauh meih oc. Meih mingh nor, meih ganh mingh hnangv, mangc gaax meih se eix duqv zuqc mingh nyei fai. Ninh dorh daaih hnamv ninh gorngv yietc seix mienh, haiz mienh gorngv maaih nduoh dauh dorn yaac mv ndongc mbuo yietc dauh nqox. Maaih 10 dauh sieqv yaac mv ndongc mbuo yietc dauh nqox. Dorn tiv dangh ninh mbuo hlo daaih dorng jienv jaa, ninh mbuo ganh maaih ninh mbuo nyei hmuangv doic, maaih ninh mbuo nyei jaa-dingh jaa-dorngx goux jienv, ninh mbuo yaac la'kuqv mbuo, mv haih goux mv taux mbuo. Sieqv maaih 10 dauh tiv dangh ninh mbuo hlo daaih dorng jienv jaa cuotv gaengh gan nqox mingh aqv. Liuz zengc ninh ganh nduqc dauh hnangv, wuov deix gox daaih mv maaih haaix dauh caux ninh caangh laangh waac. M'nqorngv mun yaac maiv dauh bun norm ndie ninh. Maaih haaix nyungc kuonx hnyouv yaac maiv dorngx caux haaix dauh caangh laangh. Ninh dorh daaih hnamv ninh gorngv ninh gox mv baac mv gaengh ndongc haaix gox. Hnangv gorngv ninh longc jienv siang-nqox, ninh maaih maengc ninh aengx haih yungz duqv fu'jueiv nyei. Ninh maa-buoc mv bun yietc dauh ninh nqox hlo nyei buonc fu'jueiv ninh dorh mingh, mv baac ninh se daaih sueih binc aqv, bungx ngaengc hnyouv zungv nqa'haav hingv fu'jueiv hlo daaih. Ninh mbuo hnamv taux lorz taux ninh, ninh se daaih a'hneiv gorngv lorz mv taux ninh haih yungz, ninh da'maanc aengx yungz nor. Ninh mbuox ninh maa-buoc hnangv haaix ninh yaac daaih longc nqox hnangv. Sueih binc ninh maa-buoc mbuo hnamv duqv taux bun dauh baav yaac bun, gorngv mv bun yietc dauh yaac daaih mv benx haaix nyungc nor. Ninh hnangv nor gorngv mbuox ninh maa-buoc. Ninh maa-buoc gorngv mbuox ninh, Sueih binc meih aqv, nyaam aac, hnangv nor meih daaih hnyouv ngaengc haih guangc duqv meih fu'jueiv, meih daaih ndongc haaix yietc dauh cuotv dinh nyeic jaax longc nqox, sueih binc meih mingh aqv nor. Yiem gau nor dauh nqox-guaav jangx taux daaih naaic gaax ninh se, Meih hnamv longx hnamv cing nyei fai? Caux meih maa-buoc mbuo gorngv horpc nyei fai? Nor ninh gorngv mbuox dauh nqox-guaav se ninh hnamv cing aqv. Ninh daaih mbuox ninh maa-buoc mbuo hnangv haaix ninh daaih cuotv dinh nyeic jaax longc nqox hnangv nor. Dauh nqox-guaav gorngv mbuox ninh se, Hnangv gorngv meih hnamv cing mingh nor, nyungc aqv, yie nzuonx mingh mbuox nyei mienh muoz doic mbuo daaih tengx zoux norm cing dorngx. Dauh nqox-guaav ziouc nzuonx aqv. 5 hnoi, 6 hnoi, 7 hnoi, hnoi ziouc dauh nqox-guaav ziouc dorh jienv ninh muoz-doic mbuo taux daaih, ziouc daaih dauh dungz daaih mbenc don hnaangx bun nyei maa-buoc dieh-buoc mbuo nyanc. Hnoi mbenc liuz hnaangx, muonz faaux coux bueix, ninh zorqv kapv daaih, zorqv ninh hlo nzipv nzipv daaih dapv jienv kapv la'haaix mbenc ziangx liuz, ninh mbuox ninh fu'jueiv se ninh mingh dorng jaa cuotv gaengh mingh da'nyeic jaax mingh, ninh nyei ong-gux mbuo yaac mv bun yietc dauh gan ninh mingh. Mv baac mv zeiz gorngv ninh mv hnamv ninh fu'jueiv, se mbu'ziex dauh fu'jueiv ninh yaac hnamv nzoih, benx zuqc ninh yaac go mv lunx wuov. Ganh nduqc laanh mienh hnangv yaac mv haih yiem, se mbuox ninh fu'jueiv mbuo caux ong-gux yiem aqv, ziangh horngh muangx waac nor. Ninh hnangv naaic gorngv mbuox ninh fu'jueiv. Liuz muonz bueix liuz deix ndorm nziouv nyei, ninh ziouc nyiex jienv ninh kapv ziouc gan jienv ninh nqox mbuo mingh. Gan jienv ninh nqox mbuo mingh, yiem ninh mbuo norm laangz naaic mingh, ninh nqox mbuo laangz naaic yietc hnoi hmuangx daaih taux nor. Ndorm nziouv nyei nor ziouc mingh, mingh gau ziouc nyutc jorm nyei, ziouc nyutc ziuv ziuv wuov. Mingh gau ziouc hnyouv sie lungh aanx, ninh mbuo ziouc dingh naaic ndongc jauv nyanc liuz lungh aanx hnaangx, ninh mbuo ziouc zorqv ga'naaiv dapv jienv jui, ninh mbuo ziouc nyiex jienv mingh aqv. Nyiex jienv mingh dangh hnangv jiex wuov maengx bung ziqc ndoqv hnangv, ziouc liemh zeih nor, borngz mbuo borngz nziaaux daaih liemh zeih duih mbiungc daaih qun qun nyei nor, ninh mbuo mv haih nor zoux, za'naaic buatc maaih norm ndeic-liuh nor, cuotv maengx ninh mbuo ziouc ziangh guanh nyei bieqc naaic ndeic-liuh mingh bingx mbiungc. Bingx dangh nor ziouc mbiungc ziouc hlorngx mingh, ziouc ninh mbuo ziouc cuotv, cuotv daaih ziouc ninh mbuo ziouc gan jienv jauv mingh aqv. Mingh dangh nor ninh ziouc haiz yietc zungx nyei nor ziouc simv ninh nyei nqox nyei mienh muoz doic mbuo mingh ndaangc liuz ninh nqa'haav. Ninh gorngv mbuox ninh nqox heuc ninh nqox mingh ndaangc aqv, se ninh haiz yietc zungx ninh mingh bungx dangh njiec nor. Ninh ziouc njiec maengx jauv-hlen mingh ziouc bieqc naaic lomh mbiorqc gu'nyuoz mingh bungx baac njiec mingh souv jiez sin daaih, ziouc haiz ninh ga'sie naaic mv nangc bieqc yiem, maiv haiz jorm jorm orm orm, haaix jaax bungx njiec nqingx nor. Liuz nor ninh ziouc cuotv naaic jauv daaih liuz ziouc gan jienv naaic jauv faaux, faaux diqv dien jiex nor, huov faaux dorngx naaic jiex buatc ninh nqox souv jienv naaic nduov jiex dauh zuov ninh. Ninh gorngv, O, meih caux zuov yie nyei laac? Gorngv meih mingh ndaangc nyei aqv. Ninh nqox gorngv, Zuov nyei lorqc, se meih ganh nduqc dauh hnangv, yie zuqc zuov meih nor. Gan jienv ninh nqox, caux jienv ninh nqox yietc jauv gan jienv naaic jauv mingh aqv. Ninh nyei nqox nyei muoz-doic daaih mingh ndaangc go diqv dien aqv, ninh mbuo nqa'haav gan jienv faaux. Mingh gau ziouc lungh maanz hmuangx aqv oc. Nzunc naaiv ziouc aav lamh deix taux ninh nqox mbuo laangz aqv, haiz juqv naaic njungx, haiz jai mbiungc mbungx mbiouh wuov, dungx nyingh ngortc wuov. Huov faaux baengh zorng aqv, ziouc mbiaangx naaic laangz daaih juqv daaih ziex bung ziex louc nyei daaih nqungx nqangv nqungx nqangv nyei daaih mangc jienv ninh mbuo njungx daaih qaqv njungx. Ninh daaih hnamv, ninh gorngv, Zoux haaix nyungc ga'naaiv norm laangz naaiv fungc juqv mbu'ziex dauh yaac haaix nor mangc jienv ninh mbuo njungx. Fai nziex jungv gaengh buatc jiex ninh siang-mienh nziaaux daaih juqv njungx fai ni nor. Ninh nqox mbuo mienh muoz-doic nzuonx nzengc ninh mbuo biauv nyanc nor, ninh bieqc ninh nqox biauv mingh. Bieqc nqox biauv mingh muonz oix bueix, bueix dangh hnangv ziouc haiz ga'sie mv benx yiem oc, haiz jorm jienv daaih aqv oc. Nzunc naaiv liemh zeih jorm jienv daaih ziouc hnangv bungx njiec nqingx nor, gunv zoux gunv kouv, gunv zoux gunv kouv. Ninh mbuox ninh nqox se, Ei, naaiv daaih ndomh jauv nyutc jorm haic fai hov wuom mv horpc fai ni, fungc haaix nor haiz ga'sie mv benx yiem hnangv, bungx njiec nqingx nor yaac mv zeiz, haiz jorm gau mv benx yiem nor. Ninh nqox gorngv mbuox ninh se, Ov, hnangv nor bungx njiec nqingx nor heuc ninh gorx diev duqv nor heuc muonz bueix dinh norm ninh daaih mingh lorz ninh nyei juoz-gux daaih cuotv maengx, ninh juoz-gux naaic gaeqv ndie mienh. Bungx njiec nqingx ndie, ndie-nzaanx haaix nyungc yaac maaih nyei, ninh daaih mingh lorz deix dauh wuonh hopv. Haaix dauh bungx njiec nqingx mingh tengx ninh juoz-gux lorz dauh wuonh hopv liuz longx mi'aqv nor. Muonz naaic ziouc bueix, bueix dinh norm nziouv nyei, ninh nqox ziouc gengh mingh tengx ninh juoz-gux lorz duqv ndie daaih, dauh wuonh daaih bun ninh hopv. Hopv liuz yaac daaih mv longx, daaih hnangv wuov hopv nzengc ziangh baengh nyei ndie, hopv nzengc daaih mv longx. Ninh nqox naaic gaax ninh hnangv haaix nor kuh yiem daaih fai nor. Ninh gorngv mbuox ninh nqox, Ov, mv kuh yiem oc, se daaih hnangv wuov zuqc hnangv jaax aengx gauh kouv nor. Ninh nqox gorngv, Zoux haaix nyungc meih yaac hopv liuz nyei juoz-gux nyei ndie yaac mv longx laeh? Se diqc dauh naaic benx hnangv meih nor hopv liuz ndie zuqc longx mi'aqv niaa nor. Ninh gorngv ninh baac mv hiuv nor. Buo muonz wuov muonz yaac daaih hnangv nor, zoux gau ninh ziouc mbeix oc. Mbeix buatc ninh yiem norm biauv nor huaav lomh ndiev, yiem zorng gu'nguaaic faix nyei norm biauv naaic, ninh mv buatc jiex mv taux jiex nor, ninh yiem gu'nyuoz maengx bung ziqc biauv souv jienv naaic gaengh ndaangc. Ziouc mangc njiec ndiev horngz buatc ninh nqox ziouc ken jienv ninh i dauh fu'jueiv ziouc hungx jienv ninh daaih nor. Ninh mbeix mbeix hnangv baac ninh nyei hnyouv corc hiuv duqv gorngv ninh nqox naaic daic mi'aqv, mv ziangh aqv nor. Uv, naaic ninh nqox zuqc daic yaac niaa, ninh nqox nor haih hungx jienv ninh daaih orqc nor, ninh ziouc maiv doic aqv oc. Ninh ziouc haiz gamh nziex nor, ninh ziouc gorngv ninh cau zaux bieqc gu'nyuoz biauv nor. Cau zaux nongv hniev nyei, cau yaac mv dongz, cau yaac mv dongz, daaih mv haih bieqc gu'nyuoz biauv daaih, souv jienv naaic gaengh ndaangc hnangv. Buatc ninh nqox daaih gunv zoux gunv fatv, gunv zoux gunv fatv nor, zoux gau taux naaic gaengh ndaangc daaih, ninh nqox gorngv mbuox ninh, Meih mv horpc zuqc daaih naaic niaa, meih horpc zuqc nzuonx aqv. Meih daaih naaic yie naaic zoux haaix nyungc? Meih gan jienv yie nzuonx aqv oc nor. Ninh gorngv mbuox ninh nqox se, Yie daaih horpc zuqc daaih niaa, se yie zungv longc nqox nyei aqv. Ih zanc naaiv nyei nqox nyei biauv, yie daaih caux nyei nqox yiem. Nyei loz-nqox ziouc gorngv mbuox ninh se, Meih la'kuqv nyei aqv. Zinh ndaangc mbuo gorngv haaix nyungc, laengz haaix nyungc, ih zanc meih gorngv meih daaih longc nqox, meih haaix nor haih longc nqox? Meih naaic nyei auv, meih daaih zuqc gan jienv mingh nor. Ninh nqox ziouc baeng buoz daaih ken ninh nor, ninh nqox nyei buoz ziouc hlieqv namx nyei nanv jienv ninh buoz, ninh daaih lemh zeih daaih ziex fengx heuc nyie daaih za'naaic mborqv zuqc ninh siang-nqox nyie daaih. Ninh siang-nqox naaic gaax ninh, Zoux haaix nyungc se meih mbeix mv yaauc fai? Haiz meih qaqv heuc nor. Ninh gorngv, Ov, se ninh mbuo mbeix mv yaauc nor. Ninh nqox gorngv, Ov, hnangv nor nor nziex meih daaih jauv go mangc zaqc mbeix hnangv, se mv benx haaix nyungc lorqc nor. Diex muonz bueix ziouc juv daaih qaqv njungx oc, daaih ga'sie hungx jienv ninh mbuo naaic biauv naaic daaih hnangv naaic qaqv njungx njungx gau mv haih dingh nor. Ninh ziouc mbuox ninh nqox, Zoux haaix nyungc hnangv nor, ih muonz juv fungc zoux haaix nyungc ndongc naaiv njungx nor? Ninh nqox gorngv mbuox ninh, Aav, mv maaih haaix nyungc lorqc, dorn daaih heuc ninh muoc mbuo hnangv lorqc nor. Liuz muonz aeqv, za'naaic aengx hnangv nor njang mi'aqv nor, ninh nqox naaic gaax ninh, Nyuoqc, meih se haiz kuh yiem deix fai nor? Ninh gorngv, Daaih mv kuh yiem lorqc, se hnangv nor haih kuh yiem, zuqc haiz hnangv jaax gauh kouv nor, haiz ga'sie naaic jorm gau, haiz ninh qam gorn deix dorngx naaic jorm gau, haiz mbiaatc gau, ga'sie haiz mv benx yiem yietc deix nyei. Yiem haaix yaac yiem mv orn, bungx njiec yaac mv hnangv jangx mv zeiz bungx njiec nor. Nor ninh gorngv mbuox ninh nqox. Ninh nqox gorngv, Aav, haaix nor nor nziex meih buangh zuqc haaix nyungc mborqc se daaih ndamc jauv meih bungx njiec nor. Ninh gorngv mbuox ninh nqox, Mbuo duqv nziex za'gengh mv bei nor. Ninh nqox gorngv mbuox ninh, Hnangv nor nor njang hnoi mbuo mingh lorz gaax dauh domh miangh gux. Dauh domh miangh gux naaiv ninh yiem ganh norm laangz, haaix dauh maaih haaix nyungc yietc daaih mingh heuc ninh tengx dimv, bun ninh tengx dimv, ninh naaic haih dimv yiem dimv yaangh, haaix nyungc ninh dimv daaih za'gengh cing, dimv cuotv cuotv daaih zoux liuz youc za'gengh longx mi'aqv. Ninh gorngv mbuox ninh nqox, Jiex ndorm nziouv nyei mbuo mingh orqc. Jiex ndorm jiez sin nziouv nyei daaih ninh mbuo ziouc mingh aqv. Hnangv gorngv yangh jauv nor yietc norm ziangh hoc nyei dorngx cingx daaih taux yiem ninh nqox mbuo norm laangz mingh ninh nyei nqox mbuo nyei domh miangh gux mbuo norm laangz aqv. Mingh yietc norm ziangh hoc hnangv ziouc taux ninh domh miangh gux mbuo laangz mingh liuz, ninh mbuo ziouc mingh taux ninh nyei domh miangh gux mbuo biauv jiex bieqc gu'nyuoz mingh. Ninh domh miangh gux gorngv, O, se dorn aac, se naaiv siang-nyaam dongh naaiv nor. Ninh gorngv, Aeqv, zeiz nyei. Ninh domh miangh gux naaic gaax ninh mbuo se daaih zoux haaix nyungc nor. Liuz heuc ninh gorngv bun muangx nor. Ninh nqox gorngv mbuox ninh, Meih maaih haaix nyungc meih gorngv bun domh miangh gux muangx mangc gaax domh miangh gux haih tengx meih dimv nyei fai nor. Ninh ziouc gorngv yietc nyeic bun ninh nqox nyei domh miangh gux muangx. Ninh daaih gaax taux domh jauv, ninh haiz yietc zungx nyei, ninh mingh bungx njiec, huov bungx baac njiec liuz, za'naaic haiz ga'sie jorm mv benx yiem hnangv bun yie nqingx nor. Liuz gunv zoux gunv kouv, gunv zoux gunv kouv, ih zanc zoux gauh jorm gauh mbiaatc gau, mv haih yiem mv duqv nor. Ninh mbuo daaih lorz ninh domh miangh gux tengx dimv tengx mangc mangc gaax, nziex daaih domh jauv haih buangh zuqc haaix nyungc fai nor. Ninh domh miangh gux gorngv, O, ninh dimv mv baac duqv nyei, mv baac ninh dimv naaic oix zuqc longc biangh oc, se yietc daaih norm biangh. Ninh mbuo ziouc cuotv gaengh ka'tau mingh gaeqv yietc dauh yietc dorv biangh, gaeqv daaih dorh jienv bieqc mingh, bun jienv ninh domh miangh gux. Ninh domh miangh gux gorngv, Se yietc dauh longc naaiv 1000 gipv oc. Se mbuo i dauh naaic 2000 gipv caux jienv i norm biangh naaic zorqv lorngx jienv. Ziouc ninh domh miangh gux ziouc zorqv hung buov jienv, ninh domh miangh gux ziouc zoux ninh nyei, dimv ninh nyei oc. Tiv dangh mv lauh hnangv, ninh domh miangh gux ziouc gorngv, Se zinh ndaangc meih lunx nyei ziangh hoc naaic meih caux haaix dauh laengz jiex haaix nyungc nyei fai? Ih zanc naaiv yie gorngv deix waac naaiv se maaih nyei fai mv maaih? Se yie buatc deix hnangv nor hnangv, se yie mv hiuv duqv yietc nyeic hnangv nor daaih. Buatc hnangv jaax zinh ndaangc meih lunx nyei ziangh hoc naaic meih caux haaix dauh laengz jiex waac nyei? Laengz gorngv mbuo yietc liuz yietc seix mv bun nqoi, haaix dauh mingh ndaangc yaac baac, nqa'haav dauh zuov, zuov taux ziangh hoc mingh gapv jienv doic, mbuo daaih lomh nzoih torqv saeng, zeiz nyei fai mv zeiz? Ninh nqox nyei domh miangh gux hnangv nor gorngv liuz, aa yaa, ninh za'naaic ninh nqox yiem juov, ninh za'gengh haih dau, za'heix gorngv dangh daaih ninh nqox yaac faix hnyouv, mv oix longc ninh fai hnangv haaix nor nor, ninh daaih ziangh hitv mv ko lo. Zoux gorngv ninh nqox gorngv mbuox ninh se, Maaih hnyouv meih zuqc gorngv, meih mv gorngv naaic, domh miangh gux mv haih tengx meih, ninh oix tengx meih yaac mv haih tengx, meih gengh zuqc gorngv cing gorngv zien aqv. Liuz ninh domh miangh gux ziouc cam, ninh domh miangh gux ziouc gorngv se, ninh mbuo gorngv gorngv-baeqc nduov mienh naaiv nyaiv, gorngv-baeqc nduov mienh naaiv haih daic nor hnangv nor, se maaih hnyouv meih gengh zuqc gorngv cing. Ih zanc naaiv yaac mv zeiz yie gorngv daaih nyei waac, se naaiv mienv gorngv daaih nyei waac, yie tengx meih dimv daaih. Ninh ziouc mv haih nor zoux, ninh gengh oix zuqc gorngv nzengc oc, yiem gorn yiem baengx gorngv nzengc bun ninh domh miangh gux muangx gorngv za'gengh zien maaih nyei, se zinh ndaangc ninh mbuo lunx nyei ziangh hoc, caux ninh nqox kuv jaang dorng jienv jaa, ninh mbuo lomh nzoih hnamv doic nyei, ninh mbuo gaeqv dungz miev wuov ngaanc zorng, gaeqv gau miev liuz, nyutc jorm yuoqv daaih, ninh mbuo zueiz jienv jiex zorng mangc njiec ndiev horngz buatc nziaaux hlo nyei buonc hlauv normh fungx faan wuov nor, ninh nqox gorngv mbuox ninh mbuo i hmuangv naaiv lomh nzoih hnamv haic doic, se mingh haaix lomh nzoih mingh, zoux hnyouv lomh nzoih zoux, se laengz ziangx waac mbuox lungh mbuox ndau, mbuox hluoqc-beiv mbuox ndiangx, se ninh mbuo i hmuangv naaic mv haih tiuv hnyouv, mv gorngv haaix dauh haaix hnoi haaix zanc yaac baac, 10 hnyangx 5 hnyangx 100000 hnyangx yaac baac, dongh haaix dauh mv maaih maengc yiem mingh ndaangc mingh liuz yaac mv mingh torqv saeng, mingh taux torqc biangh ong torqc biangh gux nyei biangh hun yiem wuov zuov, zuov taux nqa'haav dauh taux daaih lomh nzoih daaih mingh torqv saeng daaih benx auv benx nqox. Liuz dongh nqa'haav dauh naaiv yaac laengz jienv mv longc auv mv longc nqox, zuov taux ziangh hoc mingh gapv jienv doic hnangv nor. Za'gengh maaih nyei, zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc ninh mbuo gengh duqv hnangv nor laengz. Ninh hnangv nor gorngv liuz, ninh nqox ziouc naaic gaax ninh nqox domh miangh gux se, Domh miangh gux aah, hnangv nor naaic domh miangh gux haih tengx ninh mbuo caeqv nyei fai hnangv haaix nor? Ninh domh miangh gux ziouc sekv-sekv nyei ko lo. Aav dangh lauh deix ninh domh miangh gux gorngv, O, mv haih jaiv mv duqv oc. Se mbuo laengz duqv ba'laqc hlo cung, zinh ndaangc mbuo laengz nyei waac nyei ziangh hoc mbuo gorngv, da'faanh dongh deix ndiangx yiem ga'hlen naaic zoux mbuo sin hlen mienh, faanh ndiangx mv daic nor, da'yietc liuz zoux mbuo sin hlen mienh, faanh la'bieiv mv muonc aqv, mbuo sin hlen mienh, da'faanh ndau mv biopv aqv, mbuo nyei sin hlen mienh, faanh lungh mv mbaang naaic, dangh mbuo sin hlen mienh, mbuo ba'laqc laengz duqv hlo haic, mv haih tengx mbuo jaiv. Liuz nor ninh nyei nqox ziouc hmien hmuangx aqv oc nzuonx. Ninh nqox ziouc naaic gaax ninh domh miangh gux se, nyungc domh miangh gux aac, nyungc naaic gorngv ninh oix bun ninh longx nor, ninh dangh mv haih longc nqox aqv. Nyungc aqv, ninh zuqc nzuonx biauv mingh caux jienv ninh nyei fu'jueiv, goux jienv ninh fu'jueiv daaih yiem jienv loz-dorngx hnangv loz wuov hnangv mv zeiz. Ninh domh miangh gux gorngv, daaih mangc daaih, daaih zuqc hnangv nor hnangv, ninh mbuo ba'laqc laengz duqv hlo haic liuz, mv maaih haaix dauh haih tengx ninh mbuo jaiv duqv. Wuov nzuonx ninh nqox hnangv nor haiz liuz, ninh nqox hmien hmuangx ov, hiuv duqv ninh nqox dangh mv oix longc ninh aqv nzuonx. Liuz nor ninh mbuo ziouc laengz zingh ninh nyei domh miangh gux liuz, ninh mbuo ziouc nzuonx aqv, nzuonx taux biauv. Daaih naaiv ninh nqox gorngv mbuox ninh se, Yie dorh meih daaih, daaih taux daaih maaih hnyouv meih yaac mv mbuox yie, meih bingx jienv yie. Ih zanc aqv, hnangv gorngv domh miangh gux mv dimv cuotv nor, yie daaih mv hiuv. Yie dorh meih taux nyei biauv daaih daauh muonz bueix njormh hnangv, yie zungv mbeix buatc nyei loh. Se buatc mbeix buatc meih daaih m'jangc dorn nor, daaih taux nyei biauv daaih mbuox yie se yie dorh ninh auv daaih longc, se heuc yie fungx nzuonx aqv. Yie gorngv mbuox daaih m'jangc dorn se yie mv duqv dorh haaix dauh nyei auv daaih longc, se yie dorh daaih naaic nyei auv yie zungv zoux sung nzengc jaax-louc daaih dorh daaih, yie mv duqv mingh nzaeng haaix dauh nyei auv daaih longc nor. Dauh m'jangc dorn gorngv mbuox yie se, Yie mv sienx naaiv heuc yie mingh wuov ngaanc zorng naaic maah, se wuov ngaanc zorng naaic maaih zoux zingx nyei mienh nyei. Liuz za'naaic nyie daaih, liuz ih zanc yie cingx daaih hiuv duqv hnangv nor, mbuo zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc mbuo ba'laqc hnamv haaix doic mbuo duqv laengz daaih nor, yie mv haih longc meih aqv, yie zuqc fungx meih nzuonx aqv. Gorngv yie mv fungx meih nzuonx, meih baengc yietc daaih mv longx. Liuz nor yie yaac daaih korv-lienh meih fih hnangv. Mbuo lomh nzoih guaav daaih, meih yaac auv-guaav yaac nqox-guaav. Nyei auv daic mingh duqv ziex hnyangx ninh gen, yie liemh ninh zungv mv mbeix buatc, mv mbeix buatc haaix nyungc liuz, dorh meih caux yie yiem jienv maaih mbu'ziex muonz naaiv yaac mbeix buatc hnangv nor. Nor ninh nqox hnangv nor gorngv mbuox liuz ninh nor, diqc ndorm ninh nqox ziouc dorh jienv ninh, fungx jienv ninh nzuonx. Nzuonx daaih ninh nyei baengc za'gengh longx mi'aqv. Nzunc naaiv ninh nyei ga'sie yaac mv jorm, yaac mv mbiaatc, yaac mv bungx yie nqingx aqv. Daaih hnangv naaic yiem ninh daaih, fangx gorngv haaix hnoi haaix zanc gorngv maaih dauh m'jangc dorn haaix ndau daaih caux ninh gorngv waac, hnyouv hnamv taux gorngv oix longc nqox nor, ninh nyei ga'sie mun jorm nqingx. Hnangv gorngv ninh mv hnamv taux nor, yietc daaih longx nyei, yietc daaih maaih haaix nyungc nor, daaih caux ih zanc ninh daaih maiv nqox longc liuz, ninh daaih goux jienv ninh fu'jueiv. Ninh gorngv, Mbuo duqv haiz mienh gorngv guangc mienv mingh, mingh sienx Yesu longx nor, za'gengh zien hnangv naaic yaac mv bei. Maaih mienh yaac guangc mienv mingh sienx Yesu daaih mv longx fih hnangv nyei. Maaih mienh yaac gorngv se mingh da'haaix yaac daaih fih hnangv nyei. Mbuo duqv laengz liuz ninh mbuo daaih gan jienv mbuo mingh, mbuo mv haih biaux mv ndutv nor. Hnangv gorngv ninh mv hnamv taux longc nqox nor, ninh yaac daaih longx nyei, daaih mv maaih haaix nyungc, daaih mv benx baengc, njien-youh kuh yiem nyei. Da'faanh haaix zanc ninh huov hnamv taux gorngv oix mingh gan dorn naaiv fai mingh nziaauc dorn, oix mingh longc nqox caux haaix dauh gorngv waac fai nor, ninh daaih aengx loz-baengc daaih aengx cuotv daaih aengx benx daaih. Se daaih hnangv nor mbuox mienh muoz doic mbuo oc. Mv diuh seix zaangc gouv se dorng nzengc jiex mbuo naaiv oc. Cou-cou loz-loz nyei gorngv daaih, ninh mbuo gorngv daaih nyei jauv-louc nor gorngv daaih muonc camv nyei, mv baac yie mv haih gorngv duqv muonc nor. Hnangv gorngv mienh muoz doic mbuo duqv haiz liuz caux lunx nyei lomh nzoih hnamv doic hnamv longx nyei, mv dungx la'guaih laengz waac oc. Laengz waac daaih ndau wuov tiv deix buangh zuqc mbuo maengc mv fih ndau daaih, maaih dauh mingh ndaangc maaih dauh nqa'haav, mbuo yaac zoux mv duqv hnangv wuov nor, zoux daaih hoic zuqc mbuo ganh orqc. Se daaih hnangv nor, da'faanh gorngv mbuo hnamv doic aqv, mbuo ziangh jienv seix meih goux yie goux meih goux taux daauh duqv, mv zuqc laengz haaix nyungc oc. Se hnangv nor, lomh nzoih zungv baengh orn. Dinh hnoi mbuo daaih gorngv waac faang buangh oc.